Exodus bung 16. Manna leh vengkeng. Huan Elim apan a zin zom zel ua, Israel suante Aigupta gam apan a pawtkhiak nung uh, a kha nihna a ni 15 niin Aigupta suante Sin gamdai a tung ua, huai Elim leh Sinai kikala om ahi. Gamdai ah Israel suan omkhawmte Mosi leh Aron demin a phun uhi. Israel suanten a kiang uah, Sabel bulte a i tut lai un, khamtaka tanghou i nek lai un, Aigupta gamah Toupa khutin na si zomai lehang, hiai a omkhawm tengteng kiala hon that dia, hiai gamdai a na hon pi khiak tak ziak un, a chi uhi. Toupan Mosi kiangah, Ngaiin, nou adingin van apan tanghou ka hon zusak ding, huchiin mite a paikhe ding ua, niteng daih ding, bangzahzah hiam a lakhawm ding ua, ka dan ah a om uhiam omlou, amau ka etchet theihna dingin. A ni guk niin hichi ahi dinga, a hon lakte uh a bawl ding ua, nitenga a lakkhawm uh mun nih a tam ahi ding, a chi hi. Mosi leh Aronin Israel suante tengteng kiangah, Nitaklamin huai hunin Toupan Aigupta gam apan a hon pi khia chih na thei ding uhi. Zingsang huai hunin Toupa thupina na mu ding ua, Toupa kalh a na om, kalh a na phunnate uh lah a zata ngala, kou bang ka hi ua, ka tung ua na phun uh. Mosiin, Nitaklama na nek ding sa, zingsang a kham ding tanghou Toupan a hon piak chiangin hiai na mu ding uhi. Amah tunga na phunnate uh Toupan a zata ngala, kou bang ka hi ua, kou kalh a phun na hi kei ua, Toupa kalh a phun na hi zaw uhi, a chi hi. Mosiin Aron kiangah thu a gen a, Israel suan omkhawm tengteng kiangah, Toupa ma ah hong pai nai un, na phunnate uh lah a zata ngala, chiin, a chi hi. Huan hichi ahong hi a, Aronin Israel suante omkhawmnate tengteng kianga thu gen laiin, gamdai lam a et leh, a et uleh, ngaiin, meipi ah Toupa thupina ahong dawk hi. Toupan Mosi bang Mosi kianga thu a gen a, Israel suante phunnate ka za, a kiang uah thu genin, Nitaklamin sa na ne ding ua, zingsang lamin tanghou na ne, na kham ding uhi. Huchiin Toupa na Pathian uh ka hi chih na thei ding uh, a chi hi. Huan hichi ahong hi a, nitaklamin vengkeng ahong tungtou ua, giahphual ahong tuamdim ua, zingsangin giahphual kimvelah daitui a kia hi. Daitui kia a om nawnlouh takin, ngaiin, gamdai pumpi ah thil bem neu, lei laka zing daitui khal ngou chia a neu a om hi. Israel suanten a muh un, hiai bang ahia a kichih tuah ua, bang ahia chih lah a thei ngal kei ua. Mosiin a kiang uah, Hiai Toupan a hon piak na nek ding uh tanghou ahi, michiin ama khamkhawp ding zah la hen, na mite uh zah dungzuiin, michi adingin omer khat la uhen, chiin Toupan thu a piak hiai ahi, michiin a puanin a om ding zah la un, a chi hi. Israel suanten huchibangin a hih ua, a khenin tam deuh, a khenin tawm deuh a la uhi. Omer a a teh uleh, a tam lain bangmah a nei val kei a, a tawm lain leh bangmah a tasam tuan kei. Michiin a kham ding bang zelin a la uhi. Mosiin, Kuamahin zingsang tan nutsiat nei kei hen, a chi hi. Hinapiin Mosi a ngaikhe kei ua, a lak ua khenkhatten zingchiang tanin a koih khol ua, a than a, a uih hi. Huchiin a tungah Mosi a heh ta hi. Zingsang tengin michiin a kham ding bang zel a la ua, ni a hong sat chiangin a zul hi. A ni guk niin hichi ahong hi a, tanghou mun nih a tam mi khat adingin omer nih zel a la uhi. Khawmpite heutu tengteng a hong ua, Mosi a hilh ua, aman a kiang uah, Hiai Toupa chihsa ahi, zingchiang Toupa adia Sabbath siangthou khawlna ahi, na kan nop uleh Tuniin kan kang unla, na huan ding uleh huan un, a valte zingchiang tan a dingin koih un, a chi hi. Mosi thupiak banga zingchiang tan a koih ua, a uih kei a, a than leng a om kei. Mosi in, Tuniin hiai ne un, tuni lah Toupa adia Sabbath ni ahi ngala, tuniin gamlak ah tanghou na mu kei ding uh. Ni guk na la khawm ding ua, himahleh a ni sagih ni Sabbath ni ahi, huai niin bangmah a om kei ding, a chi hi. Huan hichi a hong hi a, a ni sagih niin la khawm dingin mi khenkhat a paikhia ua, himahleh bangmah a mu kei uh. Toupan Mosi kiangah, Bangtan ka thupiakte leh ka dante zui lou ding na hi ua? En in, Toupan Sabbath ni a hon piak ngal leh, huaiziak a ni guk ni a ni nih a ding tanghou hon pia ahi. Michih a mun a om henla, a ni sagih niin a mun a pen kuamah paikhe kei hen, a chi hi. Huchiin mite a ni sagih niin a khawl ta uhi. Israel inkoten a min manna a sa ua, coriander tang bang ahi a, a ngou a, chep in a tanghou pei khuaizu soh a bang hi. Mosi in, Hiai thil Toupa thupiak ahi, na khang ua dingin omer khat thun dim un. Aigupta gam apan ka hon pi khiak lai a, gamdai a ka hon vakna tanghou a muh theihna ding un, a chi hi. Mosi in Aron kiangah, Bel la inla, huai ah omer khat manna dim koih in, Toupa mit ma ah luikhia in, na khang ua zuih ding ahi in, a chi hi. Toupan Mosi thu a piak bangin Aron in theihpihna ma ah koih dingin a lui tou ta hi. Gam kiluah a hong tun masiah uh Israel suanten kum 40 sung manna a ne uhi. Kanan gamgi a hong tun masiah uh manna a ne uhi. Omer khat ephah khat mun 10 ahi.